اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Nyoe, meunyoe sujud, meunyoe Quran, ureueng nyang meuhadas. Nyoe, baca Quran, niet zikir. Kiban maksud niet zikir nyan? Oh, ayat nyan hana pernah nampak zikir. أولئك على هدى من ربهم. Watèe geubaca nyan, geuniet zikir nyang meunan. Adapun memang khusus memang ayat nyang ayat zikir nyan. Hana ka niet lé memang nyang ayat zikir lagèe macam buku. Sekian. Nyan untuk taba dalil nyang beujeulaih, ka tinggai, hana dalil sinoe, hana nas sinoe. Nyang namun nyang ka lheueh tabahas baroekon, barangkapeue ayat bila taniet keu zikir, sabab ayat Quran jeuet tawirid. Mana tawirid deungon ayat Quran, tanyoe tacok ayat Quran sikrek, tawirid, tapi jeuet. Tapeuphon wirid pih jeuet. Tapeuphon wirid pih jeuet cit. Ha. Hana meucéh beuka lheueh tabaca baroe di wirid nyan. Tapeugah keu wirid ayat Quran, barangkapeue nyan jeuet. Teungoh meuhé jeuet tapeugah keu wirid ayat Quran. Berarti baroekon gohlom pernah tapeugah keu wirid ayat Quran nyan itu. Teungoh meuhé tapeugah ayat Quran nyang keu wirid. Hana peue-peue. Mana niet keu zikir di sinan, bèk taniet tabaca kalam Allah. Maka meunyoe lôn kheun, ureueng baca Al-Quran, diniet keu zikir, bila di gobnyan lagèe miseue jih geukheun, peue kheun, geuneuk yue tamong gob u rumoh, geuneuk idhin tamong u rumoh. Gobnyan teungoh geuseumayang. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Ibu saleuem, nyoe ada seumayang. "Udkhuluha bisalamin amin." Keu Quran sikrek kan? Nyang geukheun nyan keu zikir ataupun geuniet Quran. Bèk geuniet peuidhin tamong gob ataupun jeuet meusapat. Tapi seubeuna taniet Quran, bèk peuidhin tamong gob mantong. Nyan ka hana bateue seumayang bah kan? Hana bateue seumayang. Meunan cit, bila taniet keu zikir, makna jih bèk na niet Quran meunyoe peue keu zikir. Beuzikir tok-tok aju, dalam arti kon untuk baca kalam Allah. Ha, lagèe bunoe tapeugah. Ban trok ikheun, meuninggai ureueng, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nyan ka jeulaih, ka jeulaih. Nyoe bak kalimat laén paki, meunan cit. Bila biet-biet tameukeusut lagèe takheun, "Inna lillahi" bunoe. Ha, cuma nyang ureueng tanyong, ureueng nyang baca musabaqah. Ureueng ikot musabaqah tilawah Quran, jih niet zikir ureueng nyan. Nyan meunyoe bak lôn, watèe jiniet keu zikir nyang niet baca Quran na cit. Sabab na nyan musabaqah tilawatil Quran. Nyang geuikot gobnyan musabaqah bak baca Quran. Siphon ka nyoe ka niet keu baca Quran, kiban geuniet keu zikir. Jadi bila geuniet keu zikir, nyang peubeutôi kalimah Quran untuk mangat jiponten keu tilawatil Quran teutap na lam até geuh. Maka, niet zikir beserta Quran pun hareuem cit. Sampai geuniet jua ya, lagèe ibarat ureueng tumpah. Tumpah. Nyan waktu bagi peubeutôi baréh nyan cit geuniet baca Quran. Bagi peubeutôi tajwid nyan. Teungoh ujian. Ujian tes baca Quran. Ayat laén, bukan ayat zikir. Ayat khusus zikir tu. Trok giliran gobnyan, ilôn hana lôn baca, karena ilôn meuhadas. Nyang ketiga nyan, tiga-tiga zikir. Nyan teubak nyan tak meunoe. Nyang geuniet nyan ujian Quran. Kan kana meunoe pih tes Quran. Kan na tes Quran. Ha, jeuet, sabab ayat nyan jeuet. Adak tabuka pih jeuet. Tabuka pih jeuet keu zikir. Sabab ayat nyan nyang keu zikir kan masalah bah. Nyan hana, memang hana kasat untuk beutôi baca Quran kan. Untuk hasad lafai nyan kan Quran untuk tabaca tanyoe keu zikir memang. Lagi imum leuta jemaah, hana baca ketika Allahu Akbar, nanti nyang peuingat makmum. Meunyoe nyang jeuet, nyang han jeuet peuingat makmum mantong. Tapi meunyoe apabila na teuingat geuhnyan sebagai zikir salat, peue makna intiqal. Zikir salat kan intiqal. Jadi makna zikir meunan seubeuna droe. Nyang ka dua boh, sabab sideh han jeuet. Han jeuet makna jih asai na meukasat Quran, balong mak zikir. Nyang bèk na kasat Quran bacut pih. Jadi beda-beda teumpat.